banget. Ada boleh kalau top. Bayang, buka ya bayang, tengah jalan bayang. Hanya ada jam kerek ada. Ada pas inget kenal juga pas dia ngerek kan. Kira-kira nggak bakal apa?
Jualin ada tepuk. Diario. Mau di luar.
Ini sang renang kesuci ada tegal sanetan megagawang terus tunas payet palingkatan ring singgih deratu keramo sami sangat dua kali nara pemekas urusan saya dan ganti rekan-rekan lunas kali mendak Kajang Sari sepisa Kiratu sangat kari lan pengobrol sanen pegawang lan turang laris jeung ayaban. Sanemangkeun ayaban seguan lan basakan ring sangkalo catur sama. Urus.
Iko ledang mali bos-bos, Mang Wenten, suang-suang. Tos nomor urut 10. Mali bos-bos disampun aturan ditiang ngeranjing ring jeruan utawi ring suci. Kaping 3 Gusti Putu Gegar. Kaping 4 Gusti Ketut Gejan. Gusti Made Kunri. Kaping 7 Gusti Made Marte. Gusti Made Agastya Pranajaya. Nika sareng dase saya ge pacang ranjing kejeroan ring suci bunga. Jejak yang jejak. Ini makin saya ge sani pacang memungut. Keluarga yang keban di nengah muncul, di nengah darmani. Sari bentar sering ajam begitu. Lagi lanturan panjang makin nomor 11 Ketut Korni di Wayan Teban di Nengah Muncul di Nengah Darmani di Wayan Sukajo di Ketut Sawan. Mungkin selanjutnya nih nomor 25 Warga Madegane, nomor 26 Ketut Puspo, Wayan Ubi 34 di Ketut Kapri, 35 di Nengah di Wayan Radio, 37 Ketut Motong, 40 di Wayan Ratna. Boleh.
Gua. Bisa? Aku sabal. Bu. Kalau kulit begini, kalau kulit sapi, oh nomor 6 ini. Tidak. Kenapa gua motong? Singkat main di mana sih? Lanjut.
stres mau kita ledang. Ya saya mau kita nih. Mau nyarain ke Medan. Ayo. Mampus. Mungkin mengajar. Lantasannya beda. Lantasannya di kiri ya.
Oh, mundur lontong. Aku 7 menit. Pasang itu di kawan. Gua ngapa nagihan nih? Tadi yang tidak dulu seksi penerangan. Ibu mereren.
Aduh, beli ayu. Beli ayu. Sani sisi kaler, semoga enak sampun sani. Geng kesi buru sateng. Mulut, kau diriki umahan tuyurin. Kerana pergi dengan urus ikut sahabat. Tidak nasi uradian irani dijang sarang sami.